okei okay, , tere . Mul on väga hea meel siin olla . Minu nimi on siis Ulla Petti , ma olen praegu doktorant Cambridge'i ülikoolis ja oma doktoritöö jooksul siis olen mõelnud Alzheimeri tõvele ja sellele , kuidas kõne selles tõves muutub . Kuidas neid muutusi võiks siis saada kõnest kätte ja milleks üldse võiks kasulik olla ja kas sellega kaasnevad ka mingisugused riskid ? kohe õpin ära selle asja , nii . Sinna pealkirja sai väga palju küsimusi väga entusiastlikult , et ma loodan , et ma jõuan mõnele nendest ka vastata siin lühikese 20 minutiga , aga ma olen laias laastus proovinud siis 4 ossa jaotada selle ettekande . Natuke räägin alguses Alzheimeri tõvest ja muutustest kõnest , varasematest uuringutest ja sellest , kuhu praegu liigutakse . Siis tutvustan ühte korpust , mille ma ise selle teema uurimiseks kokku panin ja ilmselt üsna mitte üllatuslikult kaasneb jah selle uurimisega siis palju eetilisi küsimusi ja natuke räägin nendest ka . Kõigepealt siis Alzheimeri tõvest . Et Alzheimeri tõbi siis on neurodegeneratiivne haigus , mis põhjustab dementsust ja see on kõige suurem siis dementsuse põhjustaja . Kuni 70% siis dementsusest on põhjustatud Alzheimeri poolt . See üldiselt mõjutab siis vanemaealisi inimesi , tänu millele siis on see ka üsna sihuke kasvav probleem , et kuna on vananev rahvastik , siis arvatakse , et Alzheimeri või tähendab dementsuse siis all kannatajate arv 3-kordistub aastaks 2050 . Ja praegu siis iga kuues üle 80-aastane inimene arvatakse , et on siis dementsusega . Et kuigi praegu ravi puudub , siis diagnoosimiseks või varaseks diagnoosimiseks oleks mitmeid põhjuseid , mis võiks selle mille jaoks siis võiks ikkagi hea olla , et näiteks arenevad üsna kiiresti praegu haigust või haiguse kulgu aeglustavad ravimid ja kui me saaksime varakult siis teada , kellel on , kas siis varased märgid või kes on riskirühmas , et võib-olla saaks siis natuke varem selle ravimisega hakata tegelema . See võimaldaks ka inimestel ise oma tulevikku planeerida ja teha siis niisuguseid suuremaid otsuseid sellel ajal , kui sa veel saad otsustada . samamoodi võiks aidata kaasa elustiili muutused ja võib-olla siis oleks võimalik otsida välist tuge ja natukene siis mõelda , kuidas ennast selles olukorras aidata . aga jah , et see diagnoosimine on ikkagi olnud praegu üsna keeruline , et selleks on vaja , et oleks arsti juurde ligipääs ja igasugu erinevaid siis teste teha , aga et on arvatud , et kõne võiks tegelikult , kõnes võiksid siis need muutused esineda juba umbes 10 aastat enne seda , kui praegu diagnoositakse . mis tundub , et on päris sihuke palju lubav ja kõne võiks siis ka pakkuda võimalust , mis siis oleks mitteinvasiivne , kiire , odav , paljudele siis rohkem või lihtsamini kättesaadav ja siis osalejatele ka vähem stressirohke . See on nüüd sihuke hästi positiivne vaade sellele , et selliste motivatsioonidega üldiselt siis seda uurimist nagu teemat laiemalt põhjendatakse . Et viimases selles eetika osas ma võib-olla toon natuke teisi vaatenurki ka nendele , et aga lähme praegu hästi positiivselt alustame . et kuidas siis kõne üldse siis muutub ? Üldiselt on põhiline häire , mis siis tekib , on mäluhäire ikkagi ja tekivad raskused sõnade leidmisega . see siis väljendub pikemates pausides või rohkem siis asesõnade kasutamises . võib-olla ka kasutatakse vähem keerukaid sõnu või läheb tagasi sihukese lapsepõlve keele peale , et võib-olla sõnad , mis on varem õpitud , mis ei ole nii spetsiifilised . Soravus , ladusus kannatab , samamoodi lausete siis struktuuri keerukus , et võib-olla ka siis mälu tõttu ei ole enam nii lihtne luua väga keerukaid või väga pikki lauseid , et see ka siis selle tõvega muutub .
mõtted hakkavad korduma, võib-olla ei ole enam meeles, millest juba on räägitud või mis sõnu on juba kasutatud. Või siis tihtipeale see on ka strateegia, et kui mingi sõna ei tule meelde, et siis kasutada seda sõna, mis siis tuleb meelde. Aga muutused on ka akustikas ja kõnetempos, et mitte ainult siis päris mäluga seotud muutused. Siit hakkab nüüd lahti rulluma üks skeem, mis siis, see on küll ingliskeelne, aga ma räägin natukest läbi, ma väga detailselt ei räägi, et on üsna sihuke suur, aga ma proovisin siia kokku panna siis kirjanduse põhjal nagu ise aru saada, et kuidas see keel siis muutub, et mis on need probleemid, mis siis nagu tekivad, et näiteks suur häire siis tekib vahetus, ehk siis lähimälus, mis siis omakorda mõjutab erinevaid aspekte, samamoodi motoorne võimekus või kognitiivne funktsioneerimine, planeerimise raskused ja sellised asjad. Ja siis lingvistiliselt võiks ta siis mõjutada erinevaid domeene, et sõnavara, semantikat, akustikat, diskursust, syntaksit ja kõnes võiksid need siis väljenduda selliste erinevate muutustega, näiteks sõnavara, siin esimene näiteks sõnavara mitmekesisus või siis sõnavara leidmise raskused, mis siis kõnet mõjutavad ja mida saab siis ka välja võtta. Ja numbriliselt, kui me kõnet hakkaks analüüsima, et siis on igasugu erinevaid näiteid, mida me saaksime siis arvuliselt välja võtta kõnest. Et näiteks siin on sõnavara koha pealt on erinevad indeksid, mida saab eraldada. See oleks siis transkriptsioonide põhjal, aga näiteks ka akustiliselt erinevaid näitajaid. Või siis sõnavara leidmise raskusi saaks siis vaadata näiteks semantiliselt muutuvate sõnade kasutamisega. See ei tundu väga hea lause. Aga või siis pauside ja kõne siis suhe või see osakaal, samamoodi kordused, igasugused sellised asjad, mida siis mina olen ka proovinud võtta enda siis uurimise jooksul siis analüüsida neid teid. Aga natuke siis taustast ja sellest, kuhu praegu liigutakse, et üldiselt kuidas see protsess siis käib, et lindistatakse spontaanset kõnet, on ka keeleteste ja igasugu selliseid asju, mida saab teha, aga ma ise olen keskendunud peamiselt spontaansele kõnele, et kuna mulle tundub, et on nagu loomulikum ja saaks ka võib-olla ka vähem stressirohke, et ei sunniks inimesi tegema midagi, mida võib-olla on keeruline siis teha, kui on siis kognitiivsed muutused või on keeruline kõnet toota. Üldiselt siis lindistatakse, selle signaali saab siis jaotada kas siis audiosignaaliks või siis ka siis lingvistiliseks transkriptsioonist ja sealt võtta siis välja kõiki neid tunnuseid, mis siis huvi pakuvad. Sellise tehnoloogia abil klassifikatsioon praegu on juba üsna täpne, et kui me võrdleme neid inimesi, kellel juba on Alzheimeri tõbi diagnoositud ja siis terveid inimesi, et isegi viimased uuringud on üle 95% täpsusega suutnud siis eristada. Aga kliiniliselt on sellest vähe kasu või noh, väga põnev küll, et niimoodi saab eristada, aga kui me tahaksime just aru saada, et kas kõne võiks aidata meil varem seda diagnoosi saada, siis see ei ole eriti kasulik ja sellepärast siis proovitakse praegu pigem keskenduda hästi varastele märkidele ja ka pikaajalistele muutustele, et pikaajalised muutused näiteks aitaksid ka aru saada sellest võib-olla, et kas mingid ravimid töötavad, et kas kui me tahame aeglustada seda kognitiivsete võimete langust ja testime erinevaid ravimeid, et kas kõnes on näha, et see muutus siis avaldub kuidagi. Aga jah, sellist uurimust teha on üsna keeruline, kuna on meid või ideaal stsenaariumis võiks meil olla hästi palju inimesi, keda me hakkame üsna varasest heast lindistama ja lindistame siis
regulaarsete intervallidega kuni vanema eani, kus siis osadel kujuneb välja Alzheimeri tõbi ja teistel ei kujune. Ja siis me saaks hakata neid võrdlema. Et see muidugi on, noh, ma arvan ikkagi, et praktiselt võimatu koguda sellised andmeid, et see nõuaks aastakümneid tööd. Ma algus mõtlesin, et doktorantuuri jooksul ilmselt ei jõua, aga nüüd nagu sisenedes sinna grantide maailmasse, mul tundub, et see pole üliatraktiivne pakkumine ka kellelegi pärast siis doktorantuuri, aga sellest on proovitud siis kuidagi mööda pääseda ja on erinevaid strateegiaid, siis näiteks on võrreldud presidentide, näiteks Bushi ja Reagani pressikonverentse, et vaadata, kas sealt saab midagi niimoodi pikaajalist ja mingid muutusi kätte. Samuti on võrreldud erinevate autorite, siis raamatu kirjanike töid. Ja näiteks siin on siis üks uuring, mis võrdles siis kolm erinevat autorit, et Murdoch, Christie ja James, ja korduste arvu siis kümnes järjestikuses sõnas. Et see nüüd ei ole küll kõnepõhine, et on kirjutatud tekst, aga et siin on päris huvitav, et Murdochil siis punane joon teadaolevalt oli, tema siis lõpuks sai arvati, et on Alzheimeri tõbi, Christil kahtlustati ja siis James on siis kontrollina. Et tundub, et niimoodi võiks täitsa neid muutusi näha ja all siis on nende vanus, et kuidas see vanus selliselt muutub. Selles siis inspireerituna ma mõtlesin ise ka, et päris huvitav oleks midagi sellist uurida, et üldiselt sellised pikaajalised uuringud, mis praegu on tehtud, on siis on paari inimese võrdlus, et noh, et on lihtsalt need andmed, mis on olemas. Ja ma mõtlesin, et äkki võiks vaadata rohkem neid andmeid. Et otsida nii palju kõne andmeid kui võimalik ja panna ise siis kokku selline kõne siis korpus. Et seda teha, ma siis päris inimesi niimoodi pikaajalist lindistada ei saanud. Ma võtsin ette kuulsad inimesed, kes on surnud Alzheimeri tõbe tagajärjel ja kellel oleks võimalikult palju siis intervjuusid kas YouTube'is või kuskil avalikes kanalites olemas. Et siin on näiteks, mulle oli abiks näiteks Wikipedia lehekülg, mis on Alzheimeri tõve surmad. Ja siin on siis, siin on ainult A ja B ülemine osa, aga tegelikult see on listand, ütleb 1003 inimest. Ja ma hakkasin neid inimesi läbi käima ja vaatama, keda siis ma võiksin, kellest oleks piisavalt andmeid, et ma saaks neid nagu niimoodi võimalikult pika eluperioodi vältel jälgida, kuidas nad räägivad. Ja ma proovisin kõigile siis, sain kokku 10 inimest, kellest oli piisavalt materjali, 5 meest, 5 naist ja proovisin kõigile leida ka siis ühe kontroll osaleja, et demograafiliste näitajate järgi niimoodi panna paarida kellegagi, kes siis teadaolevalt, kellel ei arene välja Alzheimerit. Ja siis ma nendest transkribeerisin siis väga pikalt, väga palju intervjuusid ja eraldsin siis neid samu tunnuseid, millest ma ühes seal skeemis rääkisin ja proovisin siis võrrelda, kas see, kellel Alzheimer areneb, kas ta muutub teistmoodi kui siis terve inimene. Kindlasti hästi palju puudujääke sellel korpusel, ei ole ajaliselt kontrollitud intervjuallid. Intervjuud on lindistatud väga erineval ajal, erineva tehnoloogiaga, et tegelikult neid akustilisi või foneetilisi asju uurida oli väga, praktiselt ei teinud seda, sest et helikvaliteet on nii erinev. Samamoodi ma ei tea, kui palju teleintervjuudust on ette kirjutatud, mis on päris suur miinus. Ja samamoodi ma ei tea ka, et kui ma analüüsin 70-80 rockstaaride intervjuusid, kas see nüüd, et nad räägivad mingit nonsensi, on Alzheimer või see on mingid muud ained, et sõike kaheldava väärtusega, aga ma ei tea midagi sellest, nagu kui niimoodi eraldi vaadata neid osalejate paare, siis et siis näiteks mingid sellised leide nagu tuli, et siin on näiteks type token ratio, mis on siis ükskord kasutatud sõnade arvu ja kogu sõnade arvu suhe. Ja tõepoolest punane on Alzheimeriga inimene, must ei ole. Ja no, et niimoodi eraldi vaadates tundub, et täitsa võiks midagi olla. Aga samas, mis oli tukke nagu
ma ei tea, huvitav, aga võib-olla mitte nagu väga suurepärane leid, et tegelikult neid siis individuaalseid tunnuseid, mis muutuksid kõigil samamoodi või siis vähemalt pooltel samamoodi, oli väga, väga raske leida ja praktiselt ma neid ei leidnud. Et siin on üks, mis toimis natuke paremini, et siin on näiteks pauside arv ja võib-olla on tõesti nii, et seal number ühel see punane muutub teistmoodi, et pausid nagu tõusevad, number kolmel päris ilusti, neljal ja kuuel, aga noh, teistega on ikka üsna sogana see värk. Et ma ei teagi, et kas see on nüüd andmed, et andmed ei ole väga kvaliteetsed või head või siis, et tõepoolest me ei saa niimoodi ühe puuga päris lüüa või võtta. Ma ei tea. Et esõnaga, väga selliseid universaalseid mustreid sealt välja ei koorunud. Aga sealt koorus välja väga palju eetilisi küsimusi, et kuigi kui... Need andmed, mida ma ise kasutasin, olid avalikud ja YouTube'is kätte saadavad. Siis ikkagi see eetika loa saamine selleks oli päris keeruline, aga see tõstetas minus ka siis huvi laiemalt nende küsimuste üle, mis võivad sellise teema uurimisega kaasa tulla. Et ma võib-olla siin osas siis proovin, et kellele ja kas osad sealt pealkirjast natuke ära rääkida. Ma olen laias laastas jaotanud eetilised küsimused viite punti ja viimase siis oma tööna või tööosana ma neile keskendusingi. Et esiteks tekivad siis autonoomiaga seotud küsimused, näiteks kõik see informeeritud nõusolek ja kõik sellised asjad, et kuidas me pikaajalistes uuringutes, näiteks kuidas me neid, kui me vaatame kognitiivsete võimete langust, et kui kaua on inimene võimeline andma oma nõusolekut, kui ma annan täna selle, et kas ma ka 40 aasta pärast olen sellega nõus. Ja isegi tegelikult nende YouTube intervjuudega, et need inimesed küll kõik teadsid, et neid lindistatakse, nad teadsid, et nende videod on avalikud, aga tegelikult inimesed ei tea, et keegi võib minna tagasi ja uurida just seda, kuidas sul siis... millised ja, võimed, kognitiivsed võimed sul mingi hetk olid, et natuke tüke, küsimusi tekitav. Kõneandmetest ilmselt juba on ka täna olnud palju juttu, et kui spontaanse kõnega räägime, me ju kuuleme inimeste siis võib-olla isikliku sisu, eriti kui tahaks koduses keskkonnas lindistada ja samuti kõne on ju põhjal saame me identifitseerida inimesi, eriti kui me siis on tuttav inimene ja kui me tegeleme siis dementsuse tuvastamisega, siis see võib ka tuua kaasa erinevaid siis riske. Näiteks heaolu osas, et kui me mõtleme, et kellele või mille jaoks me seda tehnoloogiat arendame, et kui meil on näiteks, kui meil on appi põhine see asi, et kas siis mina võin käia ringi ja lindistada kõiki oma mikrofoni raadiuses ja öelda, kellel on 10 aasta pärast Alzheimer ja kellel ei ole ja kas me saame kõik seda teha, kas kindlustusfirmad saavad seda teha, kas tööandjad saavad seda teha. Ma ei tea, ei tundu nagu väga siuke väga hea stsenaarium või väga hea eesmärk, mille nimel seda siis arendada. Ja heaolus ilmselt tuleb ka see, et nende tulemuste teada saamine on inimeste jaoks ikkagi väga stressi rohke. Et kui sulle öeldakse, et võib-olla sul nüüd 10 aasta pärast on selline konditsioon, aga võib-olla ei ole. Võib-olla see, meil ei ole nii täpsed need meetodid. Et tegelikult see risk on seal ka päris suur. Samuti siis... Mida rohkem siis kõik masinõppe põhiseks läheb, seda ilmselt suuremat tulevad kõik läbipaistvuse ja tõlgendatavuse küsimused, et kas me saame aru, mille põhjal need otsused on tehtud, kas näiteks kui seda kasutada kliinilises siis settingus, kas arstid saavad aru, et kui näiteks mudeli pakutud, siis lahendus ei lähe kokku selle tervise andmetega või kliinilise pildiga, et kust see error on tulnud ja mis me, kuhu võiks seda siis suunata. Et kas see on, ja samamoodi arendajatele, et mitte ainult arstidele, et kas need otsused on arusaadavad, mis siis meditsiinis võiks olla eriti oluline. Ja tekib ka õigluse küsimus, et kui üks siis motivatsioon, miks seda tehnoloogiat arendatakse või mida paljud artiklid ütlevad on, et see muudaks kätte saadavamaks skriinimise võimalused. Aga minu mõelest on hästi oluline ka küsida, et
kes sellest lõpuks siis kasu saab , et keda see lõpuks aitab . Et praeguse seisuga ikkagi nii suur hulk uuringuid on ikkagi selle weird populatsiooni peal . meil on andmed , mis on western educated , industrial , rich ja democratic siis inimestelt . Kui me treenime neid mudeleid nende andmestikega , siis ilmselgelt need ainult töötavad siis selle inimgrupi peal ja tegelikult võib juhtuda nii , et me hoopis suurendame siis ebavõrdsust , mitte ei vähenda seda . Et praegu näiteks ka aktsentidega või dialektidega inimestel siis on see klassifikatsiooni täpsus on ligi 15% väiksem , mis juba on sihuke natuke ma ei tea , problemaatiline , ma arvan . Et ühesõnaga minu meelest kokkuvõtteks väga põnev teema , väga sihuke paljulubav , aga kindlasti tuleks mõelda ka sellele , et kas see tehnoloogia , mida me arendame , et kas me arendame seda eetiliselt . ja aitäh ja siin on inimesed , kes on mind aidanud erinevate osadega . aitäh , väga põnev . Kindlasti tekkis saalis palju küsimusi . Aitäh , Ulla , väga huvitav oli see . aga see küsimus puudutab tegelikult seda päris algust , kui sa seda ülevaadet andsid ja natuke , mis sa ise mõtled sellest , et seal noh , sa rääkisid nagu milliseid erinevaid keeletasandeid või domeene  siis Alzheimeri tõbi puudutab või mõjutab , aga seal ei olnud morfoloogiat . et kas see on noh , mis see põhjus on , et kas morfoloogiat see siis ei puuduta , kas selline morfoloogiliste vormide tootmine käib nagu nii automaatselt , et isegi Alzheimer ei tee sellele midagi või siis lihtsalt ei ole nagu uurimusi selliste keelte kohta , kus morfoloogial on nagu oluline roll , et kuidas sa kommenteerid ? see on hästi tore küsimus , aitäh . ma just mõtlesin selle peale , et mul oli üks baka tudeng tuli , kes tahtis õudselt uurida selle korpuse põhjal morfoloogilisi siis muutuseid , aga üldiselt varasemates uuringutes on nad ikkagi süntaktilistega koos ja inglise keeles näiteks nagu vigu me nagu väga ei leidnud , ehk siis ta vahetas oma teemat , kuna me mõtlesime küll , et hakkame tegema . aga võib-olla inglise keel muidugi , kuna kõik minul on inglisekeelne , võib-olla näiteks eesti keeles või morfoloogiliselt keerulisemates keeltes seda oleks väga põnev uurida . ja ma täiega tahtsin seda teha doktori jooksul , aga ma ei saanud , sest et Covid , aga kindlasti  loogiline oleks minu meelest , et seal on ikkagi muutused ja et kui kõik muu on mõjutatud , ma ei näe , miks morfoloogia ei peaks olema . aga seda minu meelest on uuritud vähem küll , jah . aitäh . esimeses reas . mul on lihtsalt see küsimus , et  on ju veel neurodegeneratiivseid haigusi peale Alzheimeri , et mis on sul teadmist selle kohta , milliste haiguste puhul veel kõneomadused muutuvad ? ma olen natuke teinud Parkinsoni vaadanud või pakatöö ise ma tegin Parkinsonist , et seal ma uurisin ka tempot ja pause just , aga Parkinsonis ma saan aru , et see , mis seda kõnet mõjutab , on pigem motoorne siis häire , et mitte siis mälu nii väga . jah , aga muude kohta ma täpselt ei tea , ma tean , et nagu , et erinevad siis dementsuse siis kas põhjustajad või vormid muutuvad nagu erinevalt , aga ma ise olen põhiliselt Alzheimerile praegu keskendunud küll